I appreciate 高梨いつきです。フェアリーゴッドマザーアイズメソッド15色の才能。人は誰でも火地風水4元素15色の才能を持っている。その15色を組み合わせて無限の才能を作ることができるのです。これは来年還暦を迎える私が才能の目である15色の短所を自分も周囲も幸せにする才能として花開かせるために挑戦する行動の記録です。才能が開花するまで毎日更新の予定です。劣等感の塊で自己否定的で自己喪失し依存症になっていた私が、自己肯定して自己受容ができ、周囲や社会に貢献できる才能の塊になるまで、研鑽と鍛錬、挑戦と失敗を重ねていきますから、ぜひご覧ください。才能がいつ花開くかは誰にも分かりません。もしも途中で挫折してしまったらすみません。8月30日水曜日のダイジェストです。30日の午前中は料理と動画編集と掃除、お昼は来客と買い物と掃除、夜はルーティンと動画編集をしました。タイムラインはノートに書きましたので、ぜひご覧ください。15色の才能を伸ばす鍛錬と研鑽で行動した色にハートマークということで、火元素の才能です。赤色の情熱の才能の行動がダイエット、栄養管理、体重測定、8時間睡眠。黄色の創作の才能の行動が動画編集とブログ。火元素の才能です。黄緑色の拡散の才能の行動が LINE のグループに満月のご連絡。Twitter、Facebook、YouTube、ノート、ホームページ、アメーバー、ブロガーでシェアをしました。緑色の友愛の才能の行動がコンポストとお花を、菊芋の花を切りました。水色の冒険の才能の行動が計画を立てて、おかゆ教室やソワ教室に荷物を運びました。青色の知識の才能の行動が暗記暗唱日記の英訳。水元素の才能です。紫色の直感力の才能の行動がタロットカードと占いラボさんと恵子さんの動画を視聴して石井ゆかりさんのデイリー占いを読みました。ピンク色の愛の才能の行動、そうだ、ゆっくりレイムさんとマリサさんの、スーパームーンの動画も見ましたね。ピンク色の愛の才能の行動がメイク、フラワーアレンジメント、日焼け止め、フェイスマスク、オーラルケア、気象を身だしなみを整え、誰かを褒め感謝を捧げ、自分を愛して褒めました。スチーマーもかけました。薄橙色の才能が料理、皿洗い、洗濯、整理、お風呂、薬とサプリを飲みました。知見素の才能です。黄土色の経済力の才能の行動が買い物と両学長さんのライブを聞きながら整理をやりました。茶色のリラックスの才能の行動が漫画、あと甘酒と玉ねぎ塩麹も作りました。灰色の地道さの才能の行動が保険屋さんを見になって手続きをしました。陰陽の才能です。白色の浄化の才能の行動が掃除、換気、浄化、祝詞とお経、六法杯、ポジティブワードの音読とお香、ご先祖様にお祈り、家の神様にお祈り、洗顔と歯磨きをしました。今日は何色の才能を集中的に育てたかということですが、料理や片付けをして水元素、薄橙色、共感力の才能を育てました。それから顔にスチーマーを当てて水元素、ピンク色、愛の才能を育てました。報告は以上です。動画のチャンネル登録と高評価、ブログや SNS のフォローといいねをどうぞよろしくお願いします。動画の音楽はオシム、イラストはオキソ、文とナレーションは高梨月でお送りしました。最後の言葉いきます。自分の人生は自分のもの。人にも社会にも支配されない。人のせいにも社会のせいにもしない自分との一本勝負です。過去を悔やまず、未来を恐れず、この先が明日までかもしれないし、60年以上あるかもしれない。そんな人生のために今日一日に集中して楽しく生きます。今はの極まで希望を持ち続けます。この世界はすべて自分の魂の成長のためにあるのだから、神様と皆様に感謝します。I appreciate ということで英語の方に行きたいと思います。Introduction I appreciate I'm 月高梨 Please call me Tamma。Fairy Godmother Eyes Method 15 colors of talent. Everyone has the talent of 15 colors of fire, earth, wind, and water for element.
The 15 colors can be combined to create a restaurant. My 60th birthday next year, this is a record of the action taken to blossom into a talent that will bring happiness to oneself and those around them. It will be updated every day until the talent blooms. I had an inferiority complex, self-denial, self-loss, and addiction. I will be able to affirm and accept myself and become a mass of talents that can contribute to my surroundings and society. I will continue to study and train, challenge and fail. So please take a look. No one knows when talent will blossom. I'm sorry if I got lost along the way. This is the digest for Wednesday, August 30th. August 30th, morning cooking, video editing, cleaning. Lunch, visitor shopping, cleaning. Night, routine, video editing. I wrote the timeline in the note. Please take a look. By training and studying to develop the talent of 15 colors, a heart mark will be displayed on the color I acted on. Fire element talent, action of the red passion talent, diet, nutrition management, weight measurement, sleeping for 8 hours. So, yellow creative talent, action, video editing, and blog. Wind element talent, the action of the yellow-green spreading talent, line groups about the full moon. So, Twitter, Facebook, YouTube, Note, homepage, Amoeba, and blogger. Activities of green fraternity talent, composting, cut the flowers. Activities of the light blue adventure talent, planning, carrying luggage to swag classroom. Action of the blue knowledge talent, memorization, recitation, English translation. Water element talent, violet intuitive talent, action, tarot card reading, fortune telling labo, Keiko's YouTube video, Yukari Ishii daily fortune telling, action of pink love talent, makeup, flower arrangement, sunscreen, face mask, oral care, getting groomed after waking up, praised and thanking someone, love and praised myself. So, Tsuchima, face steamer, pale orange talent, action, cooking, dishwashing, laundry, organizing, bathing, medicine, and supplement. So, earth element talent, the action of the Oka economic talent, shopping, Rio President YouTube video I watched. Brown relaxation talent behaviors, comics I read, making amazake and onion salt koji. So, activities of the gray and steady talent, procedures, in and U talent, white purification U talent, action, cleaning, ventilation, purification, Shinto prayer, sutras, Loppo high, reading positive word, incense for ancestors' prayers, praying to the god of the house, washing my face and brushing my teeth. What kind of did I intensively raise today? By cooking and cleaning, I developed the water element, pale orange, and the ability to emphasize. Use a steamer on my face to cultivate the water element,
pink color and the talent of love. That's all for the report, video channel registration and highlighting. Please follow and like the blog and SNS. FGM for the music in the video. The illustration is Okiso. The text and narration were sent by Itsuki Takanashi. At the end, my life is my own, not controlled by people or society. It's one of a game with myself that doesn't blame people or society. Don't regret the past, don't fear the future. The future may be tomorrow or it may be more than 60 years. For that kind of life, I will focus on each day and live happily. I will continue to hope until the end of time. Everything in this world exists for the growth of my soul. Thank you, God and everyone. I appreciate. じゃあまたね。バイバイ。